PDT detém suspeito Rafael cantora Maria Vitória Nianaran e a rede social. Vítima ho inicial N nebe o inhanesa ho cantora Maria Vitória domingo ne hato queixa pa polícia esguarda don Aleixo con ba vídeo nebe ninye dobe mane ho inicial V sis fahe ia media social ho desfama Maria Vitória. Simute queixa ho se vítima N ne polícia esguarda don Aleixo serviço a mutu ho vítima ho die contacta telefone ba torne ato buka atene nye hela fatem. Mayira tena ona ni hela fating, polisia esquadra don Aleixo, hamutu ho vítima de shloga keras ba bebonu, ho de segura autor V6, iha ni hela fating no lori ba esquadra don Aleixo, ho de halo identificação. Cantora Maria Vitória Borges da Costa hanesa vítima ba vídeo ne bespalha iha media social, se lori autor ne ba Ministério Público ho de processa tuir lei. Un autor, e bema que iha vídeo lara, autor primeiro uma vítima ba video pornografia ne no segundo ma suspeito da nebe maka espalha video ne no mission ha ne nara de da agora da dang ami ne polisi mos serviço capaz lo so di bele atende problema ne hodia no ha wanu in buat sen ha so proseso ba uin o ho idane ha gusu ba publiko dali datang hau hasoru hau na indrasi hasoru un autoru no hau anuin depois botu tu se claro sai media o di hatete kata kla os hau mo ke vidu ni lara hau marvi hau mos tu hau anuin hau se lori mane ne tamba mane ne nia rasik masai ba espalha vídeo ne bema ka agora da dang viral ne no nia rasik ma mission hau ne nara ia vídeo ne lara entang hau sei prosesu nia la os proceso autor ba vítima be proceso autor ba ida ne bema que espalha ha unin ia desculpa espalha vídeo ne bema que nia menciona ha unin ara Polícia Esquadra do Aleixo halo ona identificação ba autor V6 no halo detenção ona e recela pode cumpre ora situ nulo recém rua molo que apresenta ba Ministério Público equipa cobertura GMN.